Alum bơni abih bang mĕt wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi Jrai New Free, thưr kơ ană ƀôn sang Dêga. Ră anai kơmơi sem lăng ƀuh lŏm ta kơ tơlơi kơnang, laih dơ̆ng hmâo tơlơi kơjăp kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta tơña hiư̆m pă lĕ ta hmâo tơlơi tui hlơi tŭ ư brơi kơ ta, hlơi kiăng djru brơi kơ ta ană ƀôn sang Dêga ta sui thun laih. Ta dŏ pơkơdơ̆ng, ta dŏ hăng tơlơi djai, ta dŏ tơlơi kơnăp tap, ta dŏ hăng tơlơi rŭng răng anai ñu lĕ. Anŭn anai ayŏng adơi ah, mông anai kơmơi hmâo mơnit mông biă, thưr mơdah brơi kơ mĕt đa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čang rơmang kơ bruă ƀôn sang Dêga ta ră anai. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta tơlơi đing, tơdah ta thâo ƀuh ôh, sĭt nik tơlơi anŭn ta rŭng pơmă. Yua kơ ta ƀu thâo krăn ôh. Hmâo hă, ƀôdah ƀu hmâo. Dưi hă, ƀôdah ƀu dưi. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơtă brơi ruă ruê, laih dơ̆ng kơ tơm dơ̆ng hăng tơlơi pơhră ƀơi tlôn anai ih ƀuh. Kơ tơlơi ruă ruai, kơ tơlơi mơnuih pô phŭn pô lŏn, laih hlơi tŭ ư brơi kơ ta pô. Anŭn anai Jrai New Free anai lĕ, ƀu hmâo hrơi pơdơi mông ôh, kơ tơlơi mơđung asăp ruă ruê mơ̆ng anih ƀôn kơpui anih taih mơ̆ng čar Thái Lan. Ba hyu tar ƀar lŏn ala kiăng thâo sem lăng laih kơ bruă hăng tơlơi gêh găl. Yua anŭn mơ̆ng anih čar tač rơngiao laih lu mơnuih tơpul đưm đă rơhlâo hlơi tŭ ư brơi kơ ta. Ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn anai kơmơi kiăng răk brơi hăng tơlơi Yuan, ih ƀuh klă. Laih dơ̆ng ñu lĕ tơpul djru ƀing mơnuih lŏn čar tơpơngư. Ñu iâu INC. Pô mă bruă djru brơi mơnuih lŏn čar tơpơngư ta pô. Hmâo mrô điện thoại ñu. Laih hmâo phaih ñu, hmâo mơit mơdah pul. Laih dơ̆ng hăng tơlơi mă bruă mơdah mơ̆ng tơlơi Gmail lŏm ta ta kơsem lăng. Anŭn kâo kiăng răk tơlơi Yuan. Group hỗ trợ người Thượng INC Tây Nguyên Đêga. Ñu iâu tiểu bang laih anăn pô djă bruă. Đêga sống trong hòa bình và tự do trước năm 1954 ở Tây Nguyên. Phong trào Đêga đòi độc lập nhằm khôi phục nhà nước Đêga đã được công nhận vào ngày 27 tháng 5 năm 1946. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi. Tơlơi arăng tŭ ư brơi kơ ta mơ̆ng hlâo dih hmâo 194 năm laih. Kơ tơlơi tŭ ư brơi kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua tŏ mơnơ̆ng pơ anai hiư̆m pă, anŭn arăng tơm hơdră mă bruă bằng Đêga là người Thượng. Chính thức công nhận khi sắc lệnh được ký bởi ông Agen Liêu, người dân số Đêga trên 305 triệu dân đại chính liên bang chấp thuận được gọi là nước Đêga, đất Đêga năm 1946. Chúng tôi là những người Đêga để tự vệ. Năm 1950, Việt Nam xâm nhập trái phép. Anai ñu xâm nhập anai lĕ ñu tŭ ư ôh kơ ta tơpul mă bruă lơ 1 anai ñu ih ƀuh ñu hơngah kơ ta. Lơ 22, blan 1, thun 2024, ñu lĕ ƀu ta lĕ ƀu djơ̆ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn ôh. Yua anŭn arăng sem lăng kơ tơlơi bruă ñu kơ ñu hăng tơlơi anai. Anŭn ta pơmĭn, tơdah ñu hơngah, ñu hmâo mơ̆ hă, hră kơ tơlơi arăng tŭ ư brơi kơ ñu pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn ră anai kơ ană ƀôn sang Đêga ta krăp anih, krăp kwar dŏ pơ čar Mi, ur čar Mi, dŏ anih lŏn čar tơpơngư, ur čar lŏn čar tơpơngư, kơ tơkiăng, mrô sa tơkiăng, hmâo tơlơi rơngai, hăng tơlơi đăp năng đôč. Ta ƀu hmâo phao kơtuang, ƀu hmâo kơsung blah hăng tơ ñu ôh, ta kăn hmâo sang krư̆, pơdjai kơ ană ƀôn sang ta pô lơi. Yua anŭn ƀing Yuan ih thâo ñu dŏ ƀơi anih tring Gia Lai, ƀôdah anih Dak Lak. Lu ñu ngă sang krư̆, lu kơ sang krư̆ mơ̆, kơ tơlơi sang hră ñu dŏ ah. Anŭn yua hơget lĕ ñu ƀu ngă ôh kơ sang hră. Ñu ngă prŏng sang krư̆, sang krư̆ lĕ ñu ngă kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ih lăng yơh, rĭm hră bản khẩu trang. Hmâo mơ̆ hă boh hră Jrai ta krư̆ kĭ ƀơi anŭn laih nao krư̆ ta. Yuan sosel đôč. Nao kĭ nao krư̆ ta. Ta pô ta hmâo kĭ dăng ta pô ôh. Yuan mơi mơdah kơ tơlơi ră ruai kơ ană tring ƀôn sang ta brơi ta pơñen klă. Thâo pơñen ƀuh kơ bruă Yuan ngă anŭn. Ană mơnuih ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo arăng tŭ ư brơi kơ lŏn ala ta phŭn kiă kriê ră hơjăn. Laih dơ̆ng hăng mă mơ̆ng thŭn dua pô, mă mơ̆ng thŭn 1946 laih. Tơlơi arăng tŭ ư brơi lơ 27 blan 5. Ƀuh yơh. Yua anŭn lu mơnuih lĕ ta ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo pô hlơi kiăng djru ôh, ƀu hmâo pô hlơi thâo ta lơi. Ƀôdah ƀu hmâo hiư̆m ta thâo ngă. Tơdah ta mơ̆ng tring mơ̆ng pă, ƀơi ñu kiăng dưm ta, ăp ñu mĭt wa. Anai, màn hình anai kơdah anai. Anŭn mơ̆ đah anai kơ dŏ màn hình kơnăm anai ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi rơt lĕ mơi bơkơjăp kơtang ană mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Anŭn ñu hơngah ta anai. Ñu hơngah lăm ăp ñu. Ñu hơngah jing kơ ta mơnuih ƀu djơ̆ pô phŭn ƀu lăm, lơ 22 blan 1 thŭn 2024 anai. Ñu iâu kính gửi Đại sứ quán Việt Nam, người nhận, Văn phòng Thủ tướng Phạm Minh Chính. Anai arăng pơit tơ ñu anai. Chủ đề: Tôi kêu gọi chính phủ và nhân dân Việt Nam rút khỏi miền Trung, Tây Nguyên, từ vĩ tuyến 17 và mở cửa cho lực lượng gìn giữ hòa bình quốc tế. Đơi, anŭn lăng iâu mơthưr kơ tơlơi kiăng plih tơbiă tơ ñu, tơbiă đuaĭ từ vĩ tuyến 17. Kiăng tơ ñu tơbiă đuaĭ hĭ, ƀu brơi dŏ mơ̆ anuh lŏn čar Trung ôh. Nao hăng tơlơi đăp năng. Pơ tơdah ñu ƀu tơbiă ôh, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi kơsem lăng, kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta, ñu tơlơi rŭng, ñu prŏng, kơ tơlơi bruă mă anai, hăng tơlơi ană ƀuôn sang Dega ta pô. Ră anai ană ƀuôn sang Dega ta hmâo ngă tơ ñu ôh, ñu pô yơh, pơrŭng tăng tơ ñu pô. Anŭn từ vĩ tuyến 17 anai ta ƀuh hiư̆m pă. Tơdah ñu glaĭ hăng tơlơi đăp năng jing teh dâo, dram gơnam ñu, ñu tui djă wĭt. Pơ tơdah ñu ƀu gưt, ñu ƀu tui ôh tơlơi phiăn arăng pơtrŭn laih. Hiư̆m pă tơlơi mĭn, jing tơlơi luč lač yơh, kơ tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, dram gơnam ka ƀu yap kơ mơnuih tơ ñu pô. Anŭn anai ñu laĭ anai, xây dựng con người Đêga Việt Nam phát động như cuộc chiến diệt chủng người Đêga trên chính quê hương Đêga từ năm 1960 và cho đến ngày nay, chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam thanh lọc các dân tộc. Anŭn ñu thanh lọc các dân tộc, ñu chọn lọc abih bang kơnung djuai mơnuih anai, người Đêga trên chính quê hương Đêga, Tây Nguyên Đêga không thuộc người Việt Nam và các bộ phận khác cũng vậy. Việt Nam vi phạm điều 673 của Liên Hiệp Quốc. Rõ ràng, chúng tôi, những người Đêga không chống lại nhân dân Việt Nam, nhưng chúng tôi, những người Đêga chống lại chính phủ khủng bố và những người khủng bố trên quê hương Đêga. Người Việt, chính phủ và nhân dân Việt Nam lựa chọn sự sống hoặc cái chết. Chủ đề rõ ràng, tôi sẽ được lệnh và ký tên vào nơi kơ tơlơi ném bom chống lại chính phủ khủng bố và những kẻ khủng bố ở quê hương Đêga. Anŭn ñu ban sau bức thư này gửi lời tới Hoa Kỳ, Quốc hội, Thượng nghị sĩ, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, Hoa Kỳ, các quốc gia và quốc gia ở châu Á, kính gửi Thủ tướng Chính phủ. Anŭn tơlơi hră anai ta ƀuh ƀing tơpul arăng pơit sơkai Phạm Minh Chính kơ tơlơi ñu mă bruă tơdah ñu ƀu tui ơ ôh jing arăng či pơdah kơ bruă anăp anai. Yua hơget lĕ ta ƀuh abih bang bruă hơdră arăng pơit laih kơ tơlơi hră mơthưr anai hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn anai ană ƀuôn sang ta kơsem lăng laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hiư̆m pă ñu jing kơ tơlơi hăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô wơ̆t Đêga ta pô. Yua ră anai lĕ, tui tơm hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh laih. Hmâo lơ 11 blan 6 thŭn 2023, hmâo pơtuh laih. Pơ tơdah ñu ră anai ñu dŏ kiăng pơdjai nanao mơ̆ kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă arăng lui mơ̆. Chính thức tui ta ƀuh hlâo dih hmâo mơ̆ng Mi trŭn tơbiă đuaĭ. Laih dơ̆ng ñu pơtuh, pơŭt mơnuih pơtuh. Anŭn tui mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu tui gưt ôh. Laih dơ̆ng arăng či pơtlưh kiaŏ tơlơi phiăn. Arăng hmâo trŭn laih tơ ñu. Anŭn yơh dơi ah bơni kơ abih bang ih sem lăng kơ tơlơi video kơ mơi brơi ih lăng tơlơi rup, tơlơi pơhră hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai. Ñu sem lăng tơlơi rŭng răng ră anai. Bơni ta ƀăn ih rơbăl plai.